tayo sa Cebu. Sir, taga saan po kayo, sir? Dito lang din po, no? Kahit kami, kahit lang. Kapit lang. Thank you po, thank you. Kaya natin, sir. Sige po, Boss Jake TV. Search ko. Sige po, search. Boss. B-O-S-S po, tas Jake TV. Boss. Jake TV po, po. G. Ito po, ito, pangalawa. Sayang. Ayan po. Ayan, sir, ito. Pag pumalo yan, labas yan eh. Ayan, sir, ito. Di ko hihilig ng... Thank you, sir, thank you po, ha. Sige po, sir, thank you. Hingin na lang kami ng steak. Sige po. Nice sticker. Ilang kayo? Apat po kayo? Ha? Apat? Opo. Yun. Thank you, boss. Sorry. TV. Salamat po, salamat.